Ba maluk rona-na'in sira GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Maluk doben sira, dala ida tan, Maromak habiban ita iha tempu ida-ne'e hodi reflete hamutuk ita nu'udar anunsiadores pás no komuñaun ho Na'i Maromak. Wainhira ita kontempla Na'i Jesus Kristu nia moris iha Belém, oinsá mak Na'i Maromak haklaken mistériu enkarnasaun nian liuhusi anju sira ne'ebé dehan glória ba Maromak leten aas bá, pás iha rai-klaran ba ema sira ne'ebé hadomi malu. Tempu Natál bolu ita, i konvida ita ida-idak atu fó espasu ba ita-nia an hodi reflete, hodi husu katak ha'u sai duni haklaken-na'in pás, haklaken-na'in moris komuñaun nian ka lae. Basá Natál tempu moris dame nian. Natál tempu moris komuñaun nian. Komuñaun ne'e ita koko ita-nia moris loroloron, atu ita-nia vida nu'udar sarani sai sinál pás ou instrumentu pás ba ema hotu-hotu ne'ebé moris hale'u ita no ema sira ne'ebé ita hasoru iha ita-nia kamiñada moris iha rai ne'e nian. Maluk sira, ita haree katak ida ne'ebé haklaken glória ba Maromak leten aas bá, pás iha rai-klaran ba ema sira be Na'i hadomi, katak ha'u selebra Natál, ita selebra Natál, ema hotu-hotu selebra Natál, selebra ho kondisaun pás nian. Basá ita halo esperiénsia moris komuñaun ho Na'i Maromak iha ita-nia vida moris loroloron nian. Ita haree ita-nia vida espirituál, iha família, nu'udar membru família nian, nu'udar sosiedade ida, nu'udar kreda ida ne'ebé tane aas virtudes, prinsípius vida espirituál nian. Oinsá loos mak ha'u sai fatin moris komuñaun nian, i ha'u-nia moris ne'e sai duni pás ba ema hotu-hotu. Maluk sira, ema ne'ebé uluk nanain rona konvite ou aklamasaun knananuk lalehan nian, la'ós ema riku boot, la'ós ema sira ho pozisaun, la'ós ema sira be iha knaar koñesidu iha mundu, maibé bibi-atan sira. Ho sira-nia simplisidade, ho sira-nia domin, ho sira-nia disponibilidade, ansiedade, porque liafuan ida ne'ebé anju haklaken book tebetebes sira, halo sira laran-kmaan hodi buka animál oan ne'ebé, bibi oan ne'ebé di'ak liu, furak liu, kmook liu, atu hasa'e ba Maromak hodi tuku tuur hana'i nia. Ne'e duni katak ema ne'ebé moris simplisidade iha nia vida loroloron nian, nunka lakon tempu ho buat seluk. Maibé fó tempu hodi halo ninia reflesaun, hodi rona Maromak nia futar liafuan, fahe Maromak nia futar liafuan, reza hamutuk iha uma laran, iha família. Nia sai ema ida ne'ebé ezemplár iha moris, ida-ne'e mak iha biban hodi rona haklaken solok ou knananuk solok anju sira nian, hodi hakat lalais ba Belém, atu tuku tuur hana'i Maromak nia oan. Maluk sira, tempu ohin loron nian, tempu ida ne'ebé seluk. La hanesan tempu uluk, maibé ita-nia espiritualidade, moris nu'udar ema fiar sarani, katak ida horisehik, ida ohin nia naran vida espirituál sarani nian nafatin. Maibé oinsá loos mak ha'u atu sinkroniza, i atu simu akontesimentus ida-idak, solok nian, terus nian, susar nian, hodi hakbiit liután ita-nia fiar, hodi haklean ita-nia fiar, atu nune'e moris ho esperansa, moris iha domin, moris iha unidade, hodi haklaken domin Maromak nian ba ema hotu-hotu, ho hahalok pás nian. Tanba ne'e, maluk sira, katak molok ita atu haklaken pás ne'e, ita presiza koko moris iha unidade. Moris metin ita-nia fiar nu'udar sarani. Moris hafahe ita-nia esperiénsia fiar ne'e hahú hosi uma laran. Oinsá ha'u-nia partisipasaun ativa, hola parte selebrasaun eukarístika, ne'ebé sai hanesan fonte vitalidade ba moris vida espirituál sarani ida nian, família ida nian, povu ida nian. Oinsá mak ha'u atu haree, Lala'ok ema seluk nia moris, la'ós dehan hatudu liman, maibé hosi ha'u, ha'u fó loos saida atu bele tulun ema seluk hodi koko mós Maromak ninia hakmatek, ema Maromak nia pás, iha tempu ksolok, tempu Natál nian. Atu nia mós iha biban, hodi setilu netik rona konvite knananuk murak anju sira nian. Glória ba Maromak, leten aas ba, pás iha rai-klaran, ba ema sira be Na'i hadomi. Na'i hadomi ema hotu-hotu, Na'i respeita ita ida-idak. Disponibilidade atu simu knananuk ksolok ida-ne'e depende ba ita ida-idak nia kondisaun. Kondisaun saida mak ha'u hakiak atu simu Na'i Maromak ninia ksolok ida-ne'e. Atu hola parte iha mistériu enkarnasaun Na'i Jesus Kristu nia moris iha ita ninia isin no raan, atu transforma ita-nia isin ida ne'ebé vulneravel ida-ne'e sai forte, sai foun iha Kristu Jesus ninia an rasik. Ne'ebé lori salvasaun ba ema hotu-hotu. Ne'e duni maluk sira, festa tinan-tinan ita selebra. La'ós rotinidade ou baibain, maibé tinan ida ba tinan ida sempre iha novidade, wainhira ha'u rasik halo esperiénsia, wainhira ha'u rasik kria ambiente ida ba ha'u-nia vida, iha vida espirituál nian, iha vida morál nian, vida kulturál relijioza nian, ne'ebé sai hanesan ledun ida ba ledun seluk, hodi transforma ha'u-nia an, atu nune'e katak prezensa ema ida-idak nian sai duni hanesan anunsiasaun pás Maromak nian ba ema hotu-hotu, i ita bele bolu katak ema ne'e mak haklaken-na'in ou anunsiadór, anunsiadora da paz, komuñaun Maromak nian ho ema seluk. Maluk doben sira, iha tempu ida-ne'e mós tempu oportunu ba ita atu bolu ita-nia an rasik. Halo releitura ida, lee hikas fali ita-nia hahalok tomak. Buat hirak ne'ebé ita halo iha tinan tomak. Ha'u sai duni anunsiadora, anunsiadór pás no unidade nian, ou ha'u sai hanesan sinál separatizmu ba ema seluk ne'ebé la habiban ema atu buka dalan loos, dalan moris, hodi moris iha hakmatek, nune'e tulun ema hotu-hotu bele moris iha hakmatek nia laran. Maluk sira, moris iha pás presiza moris komuñaun. Moris komuñaun wainhira ita entendimentu. Iha entendimentu katak lori ita atu rona, valoriza ema ida-idak ninia prezensa hanesan murak-mean Maromak nian ba ita. Wainhira ha'u klik ho ema ida seluk, ha'u presiza rekoñese katak ha'u ema fraka. Ha'u ema sala-na'in, tan ne'e ha'u monu. Maibé ita labele halo ida-ne'e sai fali hanesan deskulpa ida ba ita, hodi hasees ema seluk hosi ita-nia fuan laran, ou hosi ita-nia família, ou hosi ita-nia ambiente rasik. Maibé sai anunsiadores da paz e komuñaun ne'e katak la taka fuan, la taka dalan ba sé de'it. Ema ha'u gosta ka la gosta, ha'u sai instrumentu pás nian, katak lori inspirasaun, lori pás ba ema hotu-hotu, sein distinsaun, sein haree kór partidu, sein haree kór klase, nia riku ka nia kiak, nia boot ka nia ema ki'ik, mai husi suku ne'ebé de'it, ne'e Maromak nia futar oin, la iha klasifikasoens de rasas, de kores, de poderes e bem-estar. Maibé Maromak ne'e hakarak hakuak ema hotu-hotu, tanba ne'e mak ita ida-idak nu'udar sarani, nu'udar ema fiar-na'in iha Maromak, katak ita iha knaar ida, iha obrigasaun, devér morál atu haklaken pás, dame no komuñaun ba ema hotu-hotu, ne'ebé oras ne'e hanein hela liman-rohan ita-nian, hanesan Na'i Maromak ninia instrumentu hodi haklaken pás ne'e ba ema hotu-hotu. Maluk sira, ne'e duni knananuk ne'ebé anju sira hananu iha Belém, labele dehan iha Belém de'it, oinsá mak halo eko ida-ne'e sai Belém foun ida iha Timor-Leste. Belém foun ida iha nasaun. Belém foun ida iha sosiedade. Belém foun ida iha kreda. Belém foun ida iha família. No Belém foun ida iha ita ida-idak nia an. Tanba ne'e katak moris iha dame mak lori énfaze ba moris ida ne'ebé armonioza, nune'e katak wainhira ha'u moris dame, ha'u simu ho Maromak, halo ha'u sai instrumentu dame nian, hodi tutan ba ema hotu-hotu, hodi tulun ema wa'in bele sente mós saida mak dame, saida mak domin, no saida mak komuñaun ho Nai Maromak, no komuñaun i unidade ho maun-alin sira. La furak se wainhira ita dehan ida-idak buka ninian. Ha'u moris domin, ha'u moris dame, ha'u moris unidade ho ema seluk to'o ona. Ibe ida ó-nian ne'e U grande. Ida-ne'e ba ema sarani labele sai U grande. U grande ne'e katak universál. La'ós ba ó-nian, ha'u-nian, lae, ita hotu nian. Tanba ne'e katak haburas ita-nia vida espirituál iha tempu furak, tempu kmanek ida-ne'e, halo ita loroloron sai duni eko anju sira-nia lian ba ema hotu-hotu. Liuliu ba sira ne'ebé susar, sira ne'ebé mukit. Ba sira ne'ebé taka dalan, ou sira ne'ebé lakohi loke odamatan fuan nian hodi simu. Maluk sira, ita la obriga, maibé ita harohan atu Nai Maromak halo sira fuan mamar hodi simu pás Nai Maromak nian, hodi moris iha komuñaun, atu sai sasin komuñaun Maromak nian ba ema hotu-hotu, i sai komuñaun Maromak nian ne'ebé lori pás, lori domin ba maun-alin sira. Maluk sira, ida-ne'e la'ós fasil, maibé kuandu ita hakarak, maske susar oioin, fiar metin iha Maromak, ita bele alkansa grasa ida-ne'e. I dala ruma ita-nia interpretasoens, dala ruma ita julga Nai Maromak, ita dehan, reza beibeik, maibé la akontese. Reza beibeik, mas kastigu ne'e nafatin. To'ok Nai Maromak mak kastigu ha'u karik, Nai Maromak mak kastigu ita karik. Nai Maromak la kastigu ita. Nai Maromak la kastigu ema ne'ebé nia hakiak tuir nia imajen, i nia ilas. Nai Maromak kondena ita-nia hahalok. Ne'e duni maluk sira, tempu furak no kmanek ida-ne'e, dala ida tan, mai ita sai instrumentu pás, hodi haklaken pás, komuñaun ho Nai Maromak, no komuñaun ho maun-alin sira. Ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigada wa'in, no rahun kmanek Natál, tinan foun, hafurak no hakmanek ita-nia moris, hodi la'o, hodi haklaken nafatin pás, komuñaun ba ema hotu-hotu.